السلام عليكم، أزول فلاون، bonjour tout le monde. جمعية Spina Bifida de Béjaïa نتمناو الشفاء العاجل لكل مرضى كوفيد 19. نتمناو ثاني لكل الأشخاص المعوقين في التراب الوطني، نتمناو الشفاء العاجل. نتمناو ثاني كل خير للبلاد. Aujourd'hui, c'est la journée 3 décembre, la journée mondiale des personnes en situation de handicap, proclamée en 92 par les Nations Unies. كما على بالكم aujourd'hui موالف كل عام نديرو حفلة ولا نديرو كاش حاجة en faveur des malades atteints spina bifida. العام هذا ابتلانا رب العالمين بالكوفيد 19، الكورونا، ما نقدروش نديرو des activités. Alors on a choisi aujourd'hui le thème table ronde sur les défis et solutions en matière de prise en charge médico-sociale des malades atteints spina bifida, animé par Kaïba Nadir, président de l'association, Dr Hamraoui, Agoun Sharazad, orthophoniste, et Riyad Bakawi. كما على بالكم on a docteur Hamraoui. Bonjour. السلام عليكم، أزول. Bonjour tout le monde. Comme il a dit M. Kariba, M. le président de l'association, اليوم 3 décembre, c'est la journée mondiale des personnes en situation de handicap. La situation actuelle avec le Covid-19 et tout, c'est tout ce qu'on peut faire. Sans trop tarder, directement في الموضوع. La maladie هذه تاع spina bifida, c'est une كيما نقولوا malformation congénitale. Donc ال bébé يجيبها كي يكون في كرش يماه، يكون déjà مريض بها. تصرا à partir 28e jour de la grossesse. في ال tube neural، la colonne vertébrale ما تتغلقش مليح، يقعد هكذا un trou. Donc يخرجوا كيما نقولوا les nerfs، الاعصاب، يخرجوا les méninges، يخرجوا la moelle épinière، هذا كامل. النخاع الشوكي. النخاع الشوكي. كل حاجه تخرج، ça va définir le type تاع هذه spina bifida. Donc par exemple الا خرجوا برك les nerfs هذوك والاعصاب هذوك، donc تكون spina bifida simple، ماشي حاجه compliquée. Par contre اذا خرجوا من هذاك الغلاف تاع، اذا خرج النخاع الشوكي وخرجوا هذوك الاغلفه، les méninges، donc راح نوليو في ال type هذاك myéloméningocèle qui est la forme la plus grave. و هاد spina bifida malheureusement ما تجيش وحدها برك، donc y a d'autres malformations يكونوا associées معاها، ce qui aggrave encore la situation، كيما par exemple l'hydrocéphalie. L'hydrocéphalie هو يكون الراس هذاك تاع الطفل معمر بزاف بالماء. كي يكون معمر بالراس. Surtout l'hydrocéphalie, c'est voilà, c'est une vraie C'est un vrai problème. C'est une malformation associée. Je pense il y a peut-être 80%، 80% ولا 90% de ceux qui sont atteints spina bifida عندهم l'hydrocéphalie. L'hydrocéphalie هذه est-ce que ça se traite من بعد ولا عندك الوقت ولا كيفاش؟ Parce que كاينين des enfants qui sont nés، يزيدوا هكاك، ومن بعد الحاجه الاولى يقول لك عنده الماء في راسو. Est-ce que ça se traite immédiatement ولا عندك الوقت تتريتيها؟ لا لا، l'hydrocéphalie il faut la prendre en charge immédiatement. ماشي حاجه هكذا سهله نقدروا نخليوها ولا، parce que راح يكون كي نخليوها راح يكون d'autres complications encore plus graves. كي يكون واحد عنده الماء في راسو، الماء هذاك il va occuper بزاف l'espace في راس تاعو، donc il va comprimer d'autres structures. Donc la prise en charge تاعو لازم يديروا الماء هذاك، لازم يبدلوا له كيما نقولوا dérivation. L'aval، ديروا l'aval. نديرو l'aval باش الماء هذاك ما يقعدش تما في راسو برك، لازم يكون نديرو له مخرج باش هذاك الماء يمشي، ما يقعدش تما في راسو برك. Et la valve هذيك ثانيك لازم une surveillance تاعها، parce que la valve هذه قادرة تحبس، قادرة يحكمها ميكروب، قادره، il faut toujours une surveillance. D'autres complications، كاين d'autres malformations aussi، كيما les malformations orthopédiques، يكون كيما نقولوا العظام تاعو في يديه ولا في رجليه يكونوا معوجين، يكونوا ولا la scoliose، العمود الفقري تاعو ما يجيش هكذا bien droit، يكون معوج. هذه ثاني la scoliose دير d'autres problèmes، كيما problème de respiration، problème de كيما نقولوا Les problèmes de luxation de hanche. Luxation de hanche في رجليه ثاني هكذا. كاين aussi la vessie neurologique، هذه ثاني c'est une autre complication، elle est plus grave، très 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 grave. La vessie neurologique، كيما نقولوا l'enfant هذا les besoins تاعو، surtout l'incontinence urinaire. Donc ce qui هاد ال malade اللي يسحق les sondes، لازم toujours يدير les sondes. كاين des malades يديروا 4 à 5 sondes par jour، ce qui est astreignant surtout pour les mamans. Donc la prise en charge تاعو c'est une لازم prise en charge pluridisciplinaire، ماشي وحده spécialité برك اللي impliquée، mais multidisciplinaire. Il y a plusieurs spécialistes qui interviennent. كاين déjà dès que نعرفوا باللي la maman هذه ال bébé تاعها عنده spina bifida au moment de la grossesse، يعني obligé يكون un accompagnement، une préparation à l'accouchement، parce que l'accouchement ماشي حاجة كيما نقولوا، c'est une maladie compliquée، لازم le gynécologue، l'intervention gynécologue. Après l'accouchement، le bébé est né، لازم ثاني implication d'un neurochirurgien، d'un CCiste، chirurgien infantile. Le son, le son. Le son. Je m'excuse pour le problème du son. آه، بحبح. آه. روح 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 تما. Bon، c'est à propos اسمحي لي، à propos les sondes كيما هاو les sondes. Voilà، هاو les sondes modèle. كيما قلت لكم، ça dépend les types de spina، ça dépend les malades. كاين يديروا 4 à 5 sondes، هاي لكم وحده، 4 à 5 sondes par jour. C'est astreignant، ماشي حاجة سهلة هذه تبدلها، parce que لو كان تقعد تما y a d'autres risques، risque l'infection، risque. Donc اسمحي لي بركة طبيبه. نعم. Je m'excuse، les sondes هادو، bon، y a une pénurie، ما كانش، y a une pénurie في les sondes، ما كانش les sondes à l'échelle nationale. Normalement ان شاء الله كيما Coloplast قالوا لنا باللي ce mois de décembre ان شاء الله، avant la moitié هذا تاع ديسمبر، يكونوا واجدين كامل à l'échelle nationale. Ils nous ont promis في Coloplast باللي رايح تكون les sondes هادو، ils vont être disponibles avant fin du mois، parce qu'il y a une pénurie، il y a problème مع الكوفيد. Donc ان شاء الله يكونوا واجدين. كاينين ثاني طبيبه، هادي c'est pour préserver l'appareil urinaire. كاينين par exemple يقول لك ما نديروهمش دوكا، نديروهم d'ici 8 ans، 10 سنين. انا يتصلون بينا بزاف من الناس، يقولوا لك تسمى pourquoi نديروهم دوك. انا حبيت تقول لي يا طبيبه، ça sert à quoi exactement هادي la sonde هادو؟ Est-ce que يديرها دوك ولا يديرها d'ici 8 ans كي يكبر ولا يكون عنده 10 سنين ولا؟ Bon، هادي لازم يديرها le plus tôt possible، parce que كيما قلنا la vessie neurologique، كي يدير les besoins تاعو ما يخرجوش كامل les urines، يقعد toujours un résidu، une petite partie تقعد ديما داخل تما. Donc لازم كيما قلت لكم le plus tôt possible، le plus tôt، précocement لازم يديروها. اه، les sondes هادو لازم يديروهم plus tôt possible، c'est pour préserver l'appareil urinaire. باش la vessie تاعهم ما تتفسدش. ايوا. Pour éviter les infections. Si vous voulez ajouter quelque chose, Madame Agoun l'orthophoniste, à propos حبيت نسقسيك برك. نعم. كاينين des familles de malades qui se posent des questions. يقول لك par exemple mon enfant se comporte très bien, ما عندوش مشاكل في القرايه تاعهم ولا ils suivent les études régulièrement sans complexité, sans problème. Est-ce que c'est vrai, tous les malades spina bifida, ils n'ont pas besoin d'accompagnement orthophoniste? Orthophonique. D'accord, je vais répondre à la question. Tout d'abord, السلام عليكم، مرحبا بهذوك اللي راهم يتبعوا فينا. اليوم كما قال نجي نعاود c'est la journée internationale تاع le spina bifida le 3 décembre, des personnes, pardon, en situation de handicap. كنا حابين نديرو حاجه واحده اخرى، activité واحده اخرى، بصح الله غالب على جال les conditions sanitaires هذوما تاع le Covid et tout ما عندناش l'occasion. بصح حبينا quand même نديرو كاش حاجه اللي نقدروا نفيدوكم بها ونفيدو بها les parents et les futurs parents d'enfants atteints de spina bifida. Donc voilà, و je vous invite هذوك اللي راهم يتبعوا فينا، اللي عندكم des questions ولا des renseignements, soit ليا par le côté orthophonique, soit docteur Hamraoui ولا le président تاع l'association monsieur Kaiba, n'hésitez pas تكتبوا لنا في commentaire. D'ailleurs هذا هو le but تاع le live باش تقدر تكون une interaction بيناتنا. Donc باش نريبوندي à votre question, نحب si vous permettez نولي شويه للوراكا pour expliquer. Faut savoir que l'enfant spina يكونوا surtout حنهضر على les enfants اللي عندهم l'hydrocéphalie, parce que généralement كي ما يكونوش عندهم l'hydrocéphalie, les troubles qui vont apparaître, ils vont être beaucoup plus d'ordre moteur. D'accord? Donc, dû à une paralysie des membres, par exemple, une motricité fine ou autre chose. D'accord? Donc, quand l'enfant a une hydrocéphalie, automatiquement, il y a certains aspects cognitifs, fonctions cognitives, اللي راحين يتوشاو. Les fonctions cognitives, كي نهضر على la fonction cognitive نهضر على l'attention، الانتباه، la mémoire, le langage, encore moins le langage هذه حاجه واحده اخرى، la planification, les fonctions exécutives, et cetera. كاين un certain nombre تاع les fonctions اللي يبانوا. À quel moment اللي نقدروا نعرفوا بلي un enfant spina عنده hydrocéphalie او عنده les problèmes? Une fois كي يكون scolarisé، تما كي يبداو les apprentissages scolaires مع les mathématiques, les apprentissages تاع les cours, les leçons، هنا اللي يبداو يبانوا les difficultés. Donc نقول لكم ماشي tous les enfants اللي يكونوا عندهم des difficultés، بصح généralement, c'est pas pour vous faire peur ولا، بصح c'est pour vous alarmer باش تنتبهوا لولادكم. كي l'enfant يلحق le préscolaire ولا une fois qu'il est scolarisé تبداو تشوفوا بلي عنده des difficultés, dites-vous que essayez de faire le rapport بين la difficulté تاع وليدكم و l'hydrocéphalie تاعو. Ça peut, par exemple, il y a l'enfant عنده des difficultés avec les mathématiques, par exemple, il arrive pas à suivre، ما يقدرش يشفى normalement على les chiffres, un oubli une fois, deux fois, trois fois, بصح de manière répétitive, là vous devez vous poser la question: وليدي هاو عنده un problème, je dois consulter, d'accord? Il faut savoir que هاد les troubles هادوما اللي هضرت عليهم, ils sont causés par l'hydrocéphalie. Automatiquement, le cerveau de l'enfant, il est quand même compressé, le siège تاع هادوما les fonctions, parfois aussi il est touché, donc c'est tout à fait normal. On a aussi l'attention. Des fois, nous, les enfants spina ayant une hydrocéphalie عندهم des troubles attentionnels. Donc chose qui est très importante, il faut savoir que l'attention, الانتباه, c'est une fonction qui est très très importante, primordiale كاع les apprentissages. Donc pour les mathématiques, l'enfant doit avoir une bonne attention. Par exemple, pour avoir une bonne mémoire, pouvoir mémoriser les cours et les leçons, pareil, l'enfant تاني لازم تكون عنده une bonne attention. L'autisme، راني نهضر بالعربيه، j'essaie au maximum، بصح كاين des termes ما نقدرش نهضرهم en français، راني نسيي نبسط au maximum. الا كاين كاش terme قلتو ما فهمتيش ولا سقسونا، y a pas de problème، نعاودو نهضروا بطريقه ولا نديرو une autre fois. Sinon الا حبيتو ما كاش مشكل، قولوا لنا برك نديرو لكم un autre live واحد اخر، ما كاش مشكل. كاع les questions تاعكم et tout نريبونديو لكم، ما كاش مشكل، رانا هنا pour répondre à vous، باش نريبونديو لكم، d'accord? Donc واش كنت نهضر؟ نسيتني في واش كنت نهضر. كنت نقول les voilà، الانتباه. Automatiquement الطفل كي يكون عنده des difficultés في الانتباه تاعو، y a pas que ça، ماني نهضر على هذا en particulier، راح يشتت له راح ça va impacter l'apprentissage de beaucoup d'autres apprentissages. Par exemple, L'apprentissage تاع les mathématiques, parce que لازم un raisonnement, لازم يتعلم, لازم يشفى على les chiffres كيفاش, لازم يشفى par exemple على l'enchaînement تاع les calculs, تسلسل معناتها تاع الحسابات, كيفاش راح ندير زائد, كيفاش راح ندير ناقص, والحسابات الكبار راح يجيه واعره باش يشفى على les chiffres الكبار. و de toute façon كل طفل و le trouble تاعو. قادر طفل تلقاوه ما عندوش problème في les mathématiques بصح ما يقدرش يشفى على الدروس, وكاين طفل par exemple ما يتبعش في la classe, يفهم الرياضيات بصح ما يتبعش في la classe, automatiquement ماش راح يقدر يفهم ولا يفهم par la suite ولا يتعلم les cours تاعو. Par exemple تقدر تكونوا des enfants كي عندهم aussi, حبيت نهضر على une chose, c'est les enfants اللي عندهم des troubles de motricité fine, c'est-à-dire بالعربيه نحوس على le terme, سمحوا لي ما نعرفش le terme بالعربيه, نلقاه une autre fois ان شاء الله. معناتها ils ont du mal à contrôler صباعتيهم, automatiquement باش كي يجوا يكتبوا حتجيهم واعره. ما يشدوش ال stylo. Voilà, كي يجي يحكم le stylo. ما كاين بزاف اللي عندهم des difficultés ما يشدوش, parce que c'est une motricité fine. علاش؟ Parce que عندهم تاخر في ال développement moteur تاعو في ال cerveau, donc ça a touché le développement moteur تاعهم, automatiquement ما يقدروش يكتبوا. Donc في la classe ما راهمش يكتبوا correctement, ما يريبونديوش les exercices في la classe qui nécessitent une réponse écrite. Tout ça, c'est un retard. معناتها كي يلحقوا للدار عندهم des cours ناقصين, عندهم des exercices ماشي محلولين, كاع هذا كي نلمو كاع هذا واش عندنا راح يدينا un échec scolaire. كاين, سمحي لي برك, كاينين les doléances, كاينين بزاف les parents de malades اللي عندهم l'hydrocéphalie يشكيو, يقول لك وليدي ما يشدش stylo. كاينين بزاف les familles de malades, les parents de malades يجيو عندنا يشكيو, يقول لك mon enfant ما touche pas le stylo, ما يشدش مليح stylo. Alors est-ce que c'est un problème نقدروا نريغليوه هكا, on peut trouver des solutions, ولا il est condamné؟ لا لا, il est pas condamné, l'enfant. وشنو قلت لكم, شاني نهضر, لازم ملي يبدا طفل صغير, قبل ما يدخل l'école, كي يكون في ال préscolaire, voire قبل, كي تبداو تعطيو لوليدكم ولا بنتكم ستيلو, هاك ترسم هاك تكتب, لازم تماك تردوا بالكم. الا شفتو طفل تتولهوا, الا شفتو طفل بلي ما يقدرش كامل يرفد ستيلو, معناتها هنا تبداو vous posez la question, d'accord؟ تماك لازم تجروا عليه, تدوه pour consulter. Y a des spécialistes, d'accord؟ Par exemple l'orthophoniste يقدر يدي, بصح y a des spécialistes اللي il a vraiment un problème très sévère, لازم psychomotricien هو qui va s'en occuper si c'est vraiment un problème majeur, c'est-à-dire problème كبير. Si حاجه خفيفه, l'orthophoniste يقدر يخدم له على le graphisme من الصغر, من اللي يكون très jeune. وكاين ثاني كاع les autres troubles, par exemple كي تلقاو طفلكم صغير, il a 3 ans, 4 ans, تلقاوه بلي الانتباه تاعو مشتت هكاك صغير. نهضر en particulier, c'est-à-dire بصفه خاصه, les enfants اللي عندهم l'hydrocéphalie, d'accord؟ Parce que les enfants الاخرين ال cerveau تاعهم ماهمش متوشي, d'accord؟ Il est pas ماشي متوشي قد صحاب l'hydrocéphalie. كاين, سمحي لي برك, كاين une expérience, mon expérience, التجربه تاعي مع ma fille, c'est problème de confiance. Ma fille عندها مشكل في ال confiance, ما عندهاش ثقه بالنفس, تشد ستيلو بالخوف. ومن بعد كي درنا des traitements بشويه بشويه والفت, بعد بدات تكتب وحدها, mais avant عندها manque de confiance, شغل y a un problème de confiance en soi. بشويه بشويه كي كانت عندها confiance et tout ça, بدات تقرا très bien. Ça veut dire je conseille les familles de malades اللي عندهم les enfants تاعهم اللي عندهم l'hydrocéphalie, ما يشدش stylo, c'est un problème de manque de confiance. كاين des techniques باش نديرهم la confiance, يشدوا الاخر, تسمى تكون عندهم الخوف, le trac, tout ça, voilà, يخافوا من ستيلو ما يشدوش. La plupart يخليه ما يكتبش une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, et alors que c'est faux, on peut le régler dès la première. Exactement, il faut commencer précocement. ما نستناوش حتى باش l'enfant تاعنا هذاك, ce soit les enfants tout venant ولا les enfants. اسمحوا لي, je vais juste lire le commentaire, بعدك نكمل. السلام عليكم. Là, c'est le côté médical. روح كلم. Et voilà, donc je disais ما نستناوش حتى وين يدخل الطفل l'école باش نبداو la prise en charge. لازم نبدا plus tôt، لازم نتولهو، نبداو قبل à l'avance، كي يكون في عمره 4 ans، 3 ans et demi، نبداو نعطوا له des activités هكا par exemple qui nécessitent الانتباه تاعو، l'attention تاعو. الا شفنا باللي l'enfant il est perturbé، ما يقدرش يتبع معايا في une activité، ما يقدرش يتبع معايا في un exercice، في لعبه، ولا كاين des choses هكا، des jeux، des activités très très simples، الا شفنا باللي الطفل ما يقدرش يتبع معنا هنا، معناتها y a un problème. نزيدو نحوسو، الا شفنا بلي هذا ال problème مازال il persiste في حوايج واحد اخرين، à ce moment-là il faut consulter. ما لازمش تخلو، c'est très important، ما لازمش تخلو ولادكم حتى يلحقوا première année، deuxième année، troisième année، ومن بعد هذيك باش تبداو تجروا عليه. C'est vrai que على بالي بلي vous avez عندكم مشاكل واحده اخرى، نقول مشاكل صحيه واحده اخرى، la valve، la vessie منا، les problèmes تاع الراس منا، et cetera. بصح il faut savoir que هادوما les troubles اللي راني نهضر عليهم تاع les apprentissages، l'attention، la mémoire، le langage، etc. هادوما si vous les traitez pas، par la suite vous allez avoir، راح يكون عندكم un échec scolaire، يعني صعوبات في التعلم، و par la suite راح يجوه صعوبات في الدراسه تاعو. صعوبات في الدراسه معناتها ما راحش ينجح في الدراسه تاعو. Donc لازم تشوفوا صح كي تكومباريو الكتبه و la mémoire بالصحه تاعو، زعما تاع اللي يكون hospitalisé، تقولوا c'est plus important et tout. بصح il faut réfléchir à long، نخمموا للقدام. Dites-vous بلي dans 5 ans، 6 ans، 7 ans، هاد الطفل هذا كي يكون في l'école راح يكونوا عنده des difficultés كبار باش يخرج les années تاعو، باش يطلع، يقعد يستاغني في une année وحده. علاش؟ ما يقدر يتعلم، ما يقدر يشفى. دوكا مانيش نقول لكم بلي كاع les enfants اللي عندهم l'hydrocéphalie راح يكونوا هكا. C'est des degrés، كل واحد وكيفاش، c'est des degrés، وكل واحد كيفاش كان في l'environnement تاعو، est-ce qu'il a été stimulé، est-ce que والديه وقفوا عليه، est-ce que لا لا. D'accord؟ Encore une fois رانا هنا à vos dispositions، الا عندكم des questions ولا n'hésitez pas. Bon, une question. L'hydrocéphalie, est-ce que l'enfant est pris en charge rapidement؟ Ça veut dire de plus jeune âge ont moins de dégâts que les autres enfants valvés 1 ou 2 ans. 1 ou 2 ans. Et c'est la prise en charge précoce. La prise en charge كما قلت قبيله في اسرع وقت. سمحوا لنا برك على عندنا petit problème de connexion. نجاوب برك على هذا السؤال اللي يقول على l'hydrocéphalie، est-ce que اذا la prise en charge تاعها rapidement راح يكون عندنا moins de dégâts ولا par rapport aux autres enfants valvés؟ كما قلنا لازم la prise en charge في اسرع وقت ممكن، ما لازمش نطولوا فيها، parce que لو كان نطولوا فيها راح يكونوا عندنا d'autres problèmes d'ordre médical، كما قالت ثاني mademoiselle عقون l'orthophoniste، d'autres problèmes ثاني sur le plan orthophonique، voilà. Voilà, c'est le في اسرع وقت. تسمى l'hydrocéphalie كاينين. Bon، حبيت ثاني je précise، كانوا ils nous appellent، يعيطوا لنا un peu partout à l'échelle nationale، voilà y a un problème في ال CHU، ما يشدوش les enfants atteints spina bifida parce que problème de Covid. Tous les hôpitaux à l'échelle nationale ils sont débordés par les malades Covid-19. من بعد les malades spina ولا les cancéreux ولا هادو يديرهم، يقول لهم ولي من بعد. L'hydrocéphalie، ça se traite en urgence. Oui، y a un problème، y a un problème. حنا on a sollicité يديروا تاويل les malades تاعنا باش تكون une prise en charge précoce ليه ليه، mais aux familles de malades qu'ils insistent auprès des médecins تاعهم، و les médecins ان شاء الله ils vont essayer de trouver des solutions، parce que c'est un problème كيما c'est pas un problème juste تسمى واحد دير العمليات، لازم l'accord du personnel، لازم يشوفوا ثاني la réanimation، l'équipe داخل le bloc، tout ça، est-ce que l'enfant va supporter l'anesthésie، est-ce que هادي ماشي قضيه تاع médecin برك دخل ال bloc، y a toute une équipe. Y a كاين des enfants ils peuvent pas supporter l'anesthésie، باش يديروا l'anesthésie، باش يديروا العمليه. Alors يطولوا شويه عليهم، mais لازم يجريو، لازم يعاود يولي l'hôpital بشويه بشويه حتى يلقاو له بلاصه باش يديروا له عمليه précocement، ما يطولوش عليه، sinon ça va se compliquer. À propos l'accompagnement des familles sur le côté éducation، عندنا ال problème. يقول لك est-ce que les enfants يقراو في المدارس normales ولا spécialisées ولا كيفاش؟ Chaque cas est cas ولا tout le monde في جامع واحد ولا qu'est-ce que vous en dites؟ D'accord. Donc, une chose est sûre, c'est que هادو les enfants spina, donc que ce soit hydrocéphalique ولا لا لا, que ce soit donc des enfants اللي يمشوا normalement، ما عندهمش paralysie de membre inférieur ولا عندهم، c'est des enfants اللي رايحين يكونوا scolarisés، c'est-à-dire اللي يدخلوا يقراو في des écoles normales، جوامع normales. ما كان حتى école spécialisée، ما كان حتى centre spécialisé تاع les spina bifida، ما يسحقوهمش. علاش؟ Parce que c'est des enfants اللي يفهموا normal، اللي يهضروا normal، اللي يريبونديو، ما عندهم حتى مشكل. ال comportement تاعهم، c'est-à-dire التصرفات تاعهم normal، ما عندهمش تصرفات هكا اللي ترغمنا، c'est-à-dire qui nous oblige à les mettre باش نحطوهم dans des écoles ولا des établissements spécialisés. Leur seul problème, c'est que عندهم des difficultés تاع la mémoire، الذاكره، les difficultés تاع la logique، ما يقدروش يشفاو facilement على les opérations هذوك mathématiques et cetera. عندهم des problèmes de motricité fine، معناتها تاع الحركة الدقيقه. الحركة الدقيقة ولات لي كلمه. هذا هو. Est-ce que vous pensez، راكم معايا، est-ce que vous pensez que هادوما les difficultés رايحين يخلوا l'enfant يقرا في école وحده؟ حنا bien au contraire، انا حابين نرموهم في la société، ماشي نجبدوهم عليها. Ils n'ont pas de problème. Éducation inclusive. Exactement، هذا هو. حنا رانا في l'association نضربوا الصباح وعشية على هذا الشيء. هذا هو l'objectif principal تاعنا. ما نروحوش نحطوهم في les écoles وحدهم، bien au contraire, ils en ont pas besoin. Au lieu نحوسوا نحطوهم في des écoles وحدهم، نحوسوا نسقموا لهم les écoles اللي كاينين على l'accessibilité, notamment les enfants اللي راهم sur chaise roulante, c'est-à-dire pour les tables adaptées, voilà, les tables spécialisées, les escaliers, les sanitaires. ماشي نروحوا نرفدوهم نجبدوهم على la société. لا لا، حنا c'est tout à fait le contraire. Donc je vous le dis, je vous le répète, les enfants spina bifida, hydrocéphaliques ولا لا لا, n'ont pas besoin d'être scolaires، ما يسحقوش يكونوا يقراو voilà في des écoles spécialisées تاعهم وحدهم. لا لا، هذه ما صراتش وما راحش تصرى ان شاء الله. D'accord. Les problèmes، نعاود juste rapidement، majeurs اللي نلقاوهم عند هاد les enfants، هما نسموهم des troubles d'apprentissage. Des troubles d'apprentissage, je sais pas، ماشي c'est trop vaste، ما نقدرش ندخل في les détails اليوم. راني حابة نهضر de manière générale. يتمثلوا في صعوبات باش التعلم ولا تذكر الدروس، صعوبات في الرياضيات، في العمليات الرياضيه، وصعوبات في الكتابه، d'accord. و des fois يكونوا عندهم des troubles d'articulation، معناتها صعوبات النطق والتكلم. هادوما généralement حاجة c'est à part، يعني هذه ما تدخلش في صعوبات التعلم والدراسه، بصح c'est à part, mais généralement نلقاوهم عند les enfants. N'hésitez pas تاني الى رحتو شفتو un orthophoniste ولا une orthophoniste, un spécialiste tout court، لازم il faut signaler بلي voilà, votre enfant عنده des problèmes في النطق، que ce soit le bégaiement، تأتأة ou autre chose, il faut les signaler, d'accord. Donc كي تشوفوا وليدكم ما يشفاش خطره، زوج، ثلاثه، بداو سقسيو، تبعوا معاه، تبعوا مع الشيخه تاعو ولا الشيخ تاعو، سقسيو: est-ce que وليدي تبع مليح في la classe؟ Est-ce que فهمتو عاودتو؟ Est-ce que وليدي ولا بنتي يدوموندي تفهمي وتعاودي فيها؟ الا شفتوا بلي كاع هذا وكاين وليدكم مازال ما يشفاش على الدرس، الا شفتوا بلي اليوم تفهموا حاجه، غدوه تولوا عندها ما يشفاش عليها، à ce moment-là il faut penser à consulter et avoir un spécialiste. Très bien, docteur. دكتور حمراوي، حبيت نسقسيك ثاني. كاينين les familles de malades, juste après les opérations تاع spina، l'opération تاع spina, juste après ما على بالوش باللي y a un suivi كيما يقولوا multidisciplinaire، ما على بالوش باللي لازم يشوف يشوف ثاني كفاح لازم يكون متواصل. إيه، ما يشوفش، ما على بالش بلي لازم يشوف un autre médecin, y a plusieurs spécialistes qui interviennent. يروح يدير la valve، يدير العملية نتاع spina و pour lui c'est bon, or que لازم un suivi chez des spécialistes في la CCI، في la chirurgie infantile، في la rééducation، في l'ophtalmologue et tout ça. كيما حبيت راني قدامي par exemple les attelles هادو، كاينين بزاف ما على بالوش باللي لازم déjà ça sert à quoi une attelle. كيما هضرت قبيله، كاين les malformations orthopédiques، يكونوا يديهم ولا رجليهم هكذا شوية معوجين، لازم لهم يستعملوا هذه كيما نقولوا يلبسوها، وهذه لازم يبدلوها parce que الطفل راه صغير وراه en période de croissance، راه يكبر، donc à chaque fois كي يبدلوها على حسب المقاس تاع. رجليه هكذا. وكاين حبيت نقول حاجه هنا، واحد il a posé une question على la rééducation. كيما نقولوا la rééducation هي حاجه بزاف بزاف مهمه. كيما قلنا هاو الطفل هذا زاد درنا له l'opération، نحينا له هذيك la boule، درنا له عنده l'hydrocéphalie ودار la valve et tout، ما لازمش نحبسو هنا، لازم نكملو. كيما قلت هذا كفاح، كي شغل كفاح، لازم ديما نكملو، ما لازم نهملو حتى حاجه. La rééducation هي بزاف حاجه مهمه. Voilà. ما على باليش، تسمح لي، كان كاين commentaire انا مدام هادي l'enfant qui a spina bifida ولا يهضر ما تهضرش، مانيش عارف واش exactement. Reposez la question تاعك، فهمينا exactement qu'est-ce qu'il y a. ما فهمتش exactement qu'est-ce واش حاب. Oui عيسى هادي، madame oui عيسى، عاودينا la question تاعك. Je voudrais répondre, s'il vous plaît, je vous ai coupé la parole. Evil Smile, est-ce que chaque enfant doit être suivi par un orthophoniste؟ وجاني نهضر، الا شفتوا بلي votre enfant ما عنده حتى مشكل، يشفى bien، يكتب bien، ما عنده حتى مشكل في الرياضيات، il arrive à faire les opérations mathématiques très très correctement، لهنا ما عندك حتى مشكل، ما تسحقيش ت consulter عند chez un orthophoniste بنتك ولا وليدك. Par contre الا شتي بلي il a des difficultés, à ce moment-là il faut essayer de faire le lien مع l'hydrocéphalie تاعو et il faut consulter. الا شتي بلي y a aucun problème, à ce moment-là ce n'est pas la peine. مانيش نقول بلي كاع les enfants spina راهم عندهم les difficultés، راني نهضر عليهم، راني نقول بلي يقدروا يكونوا عندهم، وكي يكونوا عندهم لازم نديروا العلاقه، faut faire le lien مع le spina bifida وتقولي c'est dû à ça, donc il faut consulter، بلي هذه واحد من les complications اللي دارها le spina bifida, plus précisément l'hydrocéphalie. J'espère نكون لازم un suivi chez les spécialistes afin de déterminer les complications، عنده des complications ولا لا. ما نقدرش اسمها c'est pas aux parents de تشوف برك c'est bon عنده ولا ما عندوش، لازم quand même une consultation chez un spécialiste pour que déterminer les complications اللي عنده هكا. Bien évidemment، بصح les parents ils peuvent observer، يقدروا يشوفوا ولادهم quand même، يعرفوا ولادهم quand est-ce qu'il y a un problème, surtout en particulier كي يكونوا يقراو، كي يكونوا في première année, deuxième année. L'enseignant, d'ailleurs je lance un appel, les enseignants ولا les enseignantes اللي راهم هنا معنا في la page تاعنا، بالك راهم يشوفوا فينا، كي تشوفوا هكا un enfant spina hydrocéphalique اللي عندكم، كي تشوفوهم عندهم un problème, orienter les parents vers nous, vers les orthophonistes, d'accord؟ Soit vers un médecin spécialiste, soit vers le psychologue, vers l'orthophoniste. كي تشوفوا l'enfant عنده problème, n'hésitez pas, ما تقولوش اه بالك عنده problème برك ومن بعد كيولي يتسقم ومن بعد كيولي يروح له ال problème. لا لا، شفتوا بلي هاد l'enfant عنده les problèmes اللي هضرت عليهم قبل، il faut orienter l'enfant، ابعتوه عند spécialiste, d'accord؟ Revenons, docteur Hamraoui, à propos les attelles, les attelles كاينين هادو les attelles, c'est pour les pieds و كاين ال corset ثاني، اللي عندهم la scoliose ثاني ال corset. لازم dès le jeune âge يديروا les attelles هادو ولا كيفاش؟ اسمع، شكون يمدهم؟ شكون يعطي له les attelles هادو؟ Est-ce que هادو كيما قلنا l'importance وين يروح؟ شكون spécialiste؟ Consultation pluridisciplinaire. هادي كاين ال neurochirurgien، كاين le spécialiste، كاين ال pédiatre، كاين هادو هما. كاين ثاني la rééducation اللي هضرت عليها، هما تروحوا عندهم ندوها لكم في l'ordonnance, surtout la rééducation نديها لكم في l'ordonnance. كاين ال centre هنا عندنا au niveau de بجايه، كاين l'ONAF. À l'échelle nationale, ça veut dire هادو les attelles هادو كاينين des gens، كاينين ناس يسقسيو منين يديروا les attelles هادو. كاين يديروهم في تيقصراين ويديروهم ثاني في l'ONAF. L'ONAF chaque ولايه، à l'échelle 48 ولايه، عندهم les centres هادو spécialisés يديروا les attelles هادو. Oui، و problème كوفيد 19 هذا فيها une pénurie، كاينين يشكيو. Malheureusement راهم مخصوصين بزاف. Voilà، كاينين يشكيو. كوفيد 19. يشكيو، يقول لك رحت l'ONAF ما كانش la matière، ما عيطوليش, tout ça. Oui, c'est vrai، كاين pénurie، ما كانش السلعه، mais ان شاء الله كي تولي حاله normale يكونوا في l'ONAF يديروا les attelles هادو. C'est remboursable, c'est pris en charge total par l'ONAF ب la carte Chifa و l'ordonnance. يتعاودوا chaque 8 mois, 8 mois يقدر يعاودهم هادو كامل، les attelles وال corset و les chaises roulantes وكاين بزاف صوالح. وثاني حبيت نسقسيك طبيبه à propos la malformation, la scoliose, la chirurgie, la scoliose هذه c'est dû à quoi؟ كيفاش تجي la scoliose؟ كاينين الناس ما يعرفش واش هي scoliose بالعربيه، ولا فهميها بالدرجه، فهمي واش la scoliose. Le mot exact هكذا بالعربيه ما نعرفش، بصح نقول لكم كيفاش يعني هو وجع. العمود الفقري تاعو. حنا العبد هكذا normal، العمود الفقري يجي هكذا bien droit مسكن، بصح واحد هكذا scoliose يكون soit une partie هكذا في كيما نقولوا في الرقبه تاعو تكون هكذا شويه معوجه، كاين تكون هكذا داخله، دخلت الداخل ولا خرجت لبرا. Surtout ال spina bifida تكون عندهم بزاف la scoliose في le dos dorsal، donc كيفاش نقولوا في الظهر هكذا تكون bosse معوجه هكذا. وال problème ماشي راه هنا في esthétiquement parlant ولا هكذا، ال problème c'est في كيما قلت قبيله les complications راح تمدهم هذه la scoliose، كانت تمد حتى des complications respiratoires، donc الطفل هذا يولي ما يقدرش يتنفس مليح. لازم ليه chirurgie. لازم chirurgie، وقبل la chirurgie لازم يكون عنده يدير ال corset كيما هضرنا من قبيله. ال corset هذا لازم، c'est très important. كاين بزاف اللي ما يقولوا ظهروها هكذا ومعوج برك، يشوف غير ال côté esthétique، يكون هكذا معوج برك، ما راحش يديروا d'autres problèmes، بصح كيما قلت surtout ال côté respiratoire. D'accord, bon, il faut mentionner juste Les questions, les justement, questions peut-être qui que j'allais répondre. Même côté médical, كاين سؤال تغذية. Justement, il y a une personne qui demande, est-ce que, enfin, pour vous, docteur Himrawi, sûrement, est-ce que le spina bifida chez toutes les personnes est dû à la carence en vitamine B9? Tout ce qui est la prévention تاعنا. Voilà، كيما نقولوا les causes تاع spina، الاسباب تاع spina bifida هادو كاين بزاف، ماشي حاجه وحده برك ولا mais la cause Plusieurs facteurs. Plusieurs facteurs, mais la cause la plus importante ou la plus fréquente, c'est هذه كيما نقولوا معروفه عند الناس كامل دوكا، c'est ال manque d'acide folique. هاد l'acide folique ولا la vitamine B9 تكون بزاف مخصوصه عند هذيك la femme enceinte. وهاد وعلاش exactement la vitamine B9 و l'acide folique؟ Parce que كي يكون الطفل في كرش يماه ويبدا يكبر يسحق هاد l'enzyme باش العمود الفقري يتغلق. هي هاد la vitamine B9 ولا l'acide folique اللي يعاون العمود الفقري باش يتغلق. وكاين بزاف d'autres causes كيما ثاني نقولوا خلاص تلفت لي. Les complications تسمى اللي عندهم héréditaires و la famille كاين بزاف، كاين يكون la بزاف. Consanguinité. La consanguinité. زواج تاع فاميليا. المراه حتى والراجل يكونوا. يكونوا من فاميليا وحده. وكاين ثاني une composante génétique، يقولوا الى واحد عندهم واحد في العائله spina bifida ثاني كاين un pourcentage quand même important باش هذيك المراه ثاني يكون عندها un autre enfant spina bifida. كاين des médicaments qui sont impliqués، كاين بزاف الدواويز، الادويه هادو يعرضوا كيما نقولوا الخطر، ماشي زعما تشرب هذاك tel médicament، تشرب هذاك الدواء donc لازم يكون عندها يدير لها spina bifida، mais كيما نقولوا ce sont des facteurs de risque، donc قادر يكونوا يسببوا لها spina bifida كيما قادر لا لا. ايه voilà، كاين ثاني الناس يسقسيو par exemple les familles، tout ce qui est la prévention هكا، la prévention du spina bifida. كاينين des familles، des femmes qui se posent des questions، يقول لك انا شربت l'acide folique، من بعد كي تسقسيها يقول لك شربتها pendant la grossesse. Bon, est-ce que l'acide folique هذه لازم avant ولا après ولا pendant ولا كيفاش يشربوا l'acide folique، les comprimés هادو؟ Voilà، l'acide folique كيما دوكا نعرفوا la grossesse لازم تكون programmée، donc avant la grossesse لازم تبدا l'acide folique ولا la vitamine B9 avant la grossesse. تسمى avant يكون عنده النيه باش يدير الاولاد، avant de planifier une grossesse لازم l'acide folique. اشحال سمانه، اشهر، اشحال، combien de temps؟ 2 3 mois avant la grossesse، وتزيد تكمل pendant la grossesse. ما لازمش تحبسها، ماشي تشربها قبل la grossesse تقول خلاص c'est bon، وتزيد تكمل pendant la grossesse. تسمى avant la grossesse et pendant la grossesse. C'est très important. C'est très important, surtout les consultations هذه، le suivi. Est-ce que toutes les femmes ولا une partie de femmes اللي تشرب l'acide folique ولا كامل les femmes؟ كيما نقدروا نقولوا c'est spina bifida هذا ولا c'est entre parenthèses c'est un problème de santé publique، donc كيما نقولوا الوقايه خير من العلاج، donc de préférence يشربوا كامل. C'est une vitamine، c'est toutes les femmes، c'est une vitamine. الى ما نفعتكش ما راحش تضرك، c'est une vitamine. وثاني عندك les questions، est-ce que l'homme ثاني il est concerné par la prise d'acide folique؟ Est-ce que juste la femme ولا الراجل ثاني؟ كاينين des questions هكا، يقول لك est-ce que Ce sont des études. اسمها في زوج يشربوا ولا juste la femme اللي تشرب l'acide folique؟ Parce que انا les commentaires تما كاينين اللي يسقسيو، c'est vrai، يقول لك est-ce que l'homme est est concernée par l'acide folique. Mais j'ai pas trouvé d'études. Bon, sincèrement, ما كاينش une étude هكذا qui confirme اذا الراجل لازم يشرب l'acide folique. و les aliments كما هاي مدام غدير. Les aliments هادي. مدام غدير قالت les aliments comme complément. Les aliments ثاني وين نلقاوهم l'acide folique؟ وين نلقاوهم؟ Surtout ce qui est شلاطه، la salade. Légumes verts. Tout ce qui est vert، الحاجة كامل الخضراء، soit فاكهة ولا كي نقول الخضراء زعما la couleur، soit الخضر ولا الفواكه. تسمى tout ce qui est vert. Tout ce qui est vert, voilà. Tout ce qui est vert عنده l'acide folique. Très bien. Justement عندنا le psychologue تاعنا سي بقاوي. Voilà, حبيت bon, soyez bienvenue بقاوي. Aujourd'hui, c'est la journée mondiale du spina bifida, les handicapés. السلام عليكم، زيف كنادير. نشكر الله جمعية أولياء مرضى spina bifida على هذا اليوم تحسيسي. الغالب مع جائحة كورونا ما نقدروش نديرو un séminaire ولا حاجة pour parler sur les problèmes psychologiques اللي عندهم اولاد spina bifida. كاين بزاف ونسي نختصر باش تفهموا برك. حنا la première chose qu'on fait, donc حنا les psychologues مع c'est un travail pluridisciplinaire، ماشي غير وحدنا، نخدموا مع les médecins، نخدموا مع les orthophonistes كما فهمتكم l'orthophoniste ديالنا. On travaille sur le développement psychomoteur des enfants spina. La première كي يجي عندنا consultation في l'évaluation على النمو الحركي والحسي لطفل spina bifida. وثاني عندنا ثاني les étapes de développement تاع الولد تاع si on كاين les critères بريزوت. عندنا كان le développement psychologique des enfants، عندنا développement cognitif parce que spina elle est concernée. Même on fait l'approche de la neuropsychologie. وعلاش؟ Parce que عندنا la plupart des enfants spina عندهم الماء في راسهم، الماء في راسهم. اذا سيت وما فهمتوش واش نهضر ولا حاجه، عندكم des questions, vous pouvez poser votre question، راني نشوف les questions تاعكم، les commentaires تاعكم. عندنا ثاني développement affectif، ونحكي لكم كيفاش نخدموا حنا مع les enfants spina. كي يزيد على بالنا العام الاول 12 mois, il sera hospitalisé avec des interventions chirurgicales وكامل. Ça veut dire une partie du développement تاعو راحت، يكون عنده un retard de langage, un retard d'acquisition psychomoteur, un retard des acquisitions. هذه c'est des retards des acquisitions تاع les enfants spina. وثاني عندنا ثاني كي دوكا الولاد يقراو، on fait l'évaluation du trouble d'apprentissage. Voilà, c'est presque c'est l'orthophonie, mais on travaille ensemble. C'est comme الكتابة كيفاش يكتب، latéralisation, la motricité اليدين، est-ce que كاين ما كانش les hémiplégiques في يد. Même j'ai vu un commentaire sur la dépakine peut être un facteur de retard de développement, il peut être un facteur de développement, retard de développement. C'est pas obligatoire يكون الدواء هذاك parce que le retard كاين. La dépakine تعاونو pour des décharges électriques هذوك ما يكونش l'épileptique هذيك. Mais c'est vrai, c'est تولي يولي الطفل ثقيل بزاف parce que c'est des psychotropes. C'est normal si يكون un retard parce que c'est pas les facteurs يكون عنده un retard, ça veut dire كاينه, mais c'est pas juste la dépakine qui يقدر دير un retard de développement. Très bien. Voilà, وثاني نعطيكم des exemples. دوكا نخدموا la recherche sur les enfants actuellement. دوكا رانا حنا في الجمعية نديرو sur les adolescents spina bifida و c'est un projet ان شاء الله نكملوه ومع l'évaluation الولاد دوكا، parce que كنا نخمو كي كانوا صغار، دوكا راهم كبار، 10 سنين، 11 سنه، راهم في سن من البلوغ وحتى سن المراهقه، يكون des difficultés psychologiques بزاف pour les enfants. حنا ما نقولهمش c'est spina, c'est des personnes situation handicap. لازم نحيو هذيك تاع spina. Bonjour, ma fille de 2 ans, elle cherche toujours à mettre debout. Comment me comporter avec elle? Moi, je lui dis toujours qu'elle ne marchera pas. هذه حاجة مليحه، تحاول تسي parce que كاين les spina يقدروا يمشيو، c'est ça dépend. كاين les spina يمشيو، c'est pas obligatoire en paralysé ما يمشيش. Contraire, tu travailles avec elle une thérapie, on s'appelle la psychomotricité، كيفاش يقولوا بالعربيه. كيما kinésithérapeute ولا psychomotricien، ال sport، يدير sport يعاونها sur la رجليها، تقدر توقف، mais ما تقوليهاش ما تمشيش خلاص، ما تمشيش. C'est هذا ماشي مليح parce que tu pas motivée باش تمشي. تقدر تمشي mais عندها un retard، parce que حنا les spina، كاين les spina يمشيو، يقدر يمشي 34 mois، عنده 3 سنين بدا يمشي ولا 4 سنين. هذه c'est retard parce que les spina عندهم un retard énorme. Par exemple بنتك عندها عامين، elle se comporte d'une fille دوكا تاع عام، 10 mois ولا 12 mois. كاين des parties de développement، c'est un retard، كان فيها بزاف، كان شويه هكذا. Et justement, à propos المشية، كاينين des gens qui se posent des questions، يقول لك وليدي مشي، دار عمليه وناجحه، ماشي ناجحه et tout ça. ال problème هذا تاع النخاع الشوكي، اذا كان la moelle épinière، النخاع الشوكي، dysfonctionnement، il est coupé، فهمت شو؟ ال courant il est coupé. العروق هذوك. العروق هذوك، il n'a pas هكذاك، il n'a pas de chance. Mais اذا كان la moelle épinière، النخاع الشوكي، n'est pas touché، عنده les chances. Ça veut dire il faut toujours garder l'espoir، garder l'espoir. نبداو بهم ب la rééducation، بال sport، بشويه. كاينين في الجمعيه مشوا، راهم عندنا des enfants qui n'ont pas marché، عام عامين ما مشاش، ومن بعد ولا يمشي 3 ans، 4 ans ولا يمشي برجليه. On perd pas l'espoir. ولازم تاني sport، la rééducation، la prise en charge. لازم واحد toujours يدير الامل باللي c'est un problème، ماشي يروح la Turquie ولا يروح l'étranger يدير عمليه باش يولي يمشي. اذا كان la moelle épinière، النخاع الشوكي تاعو راه كيما يقولوا n'est pas dysfonctionnel، عنده les chances باش يمشي. اذا كان فيه problème la moelle épinière، تديه امريكان ولا تديه وين حد ما يمشيش. كاينين les paralysies، les paralysies. اذا كان في الامريكان عندهم des enfants ثاني handicapés تما، اذا كان عندهم العلم، وعلاش ما يبداوش ب les enfants تاعهم؟ C'est une question. لا لا، تسمى يقول لك نديه ها كيما هذيك تاع كيما تاع l'Espagne. l'Espagne هذيك c'est vraiment ايه voilà. كاين اللي يديروا عمليات ما مشاوش. كاين اللي يديروا عمليات في l'étranger ما يمشيوش، mais le problème qui se pose، يتسمى واحد quand même يدير الامل في la rééducation، يدير الامل في ال sport، في la prise en charge. ولا لا دكتوره؟ كيما قلت انت، لازم ما لازمش surtout الامل. الامل يعاون بزاف، parce que اذا واحد فقد الامل خلاص، ما راحش يقدر يزيد يتحرك ولا يدير pas en avant. La rééducation حاجه بزاف بزاف مهمه، ما لازمش نسمحوا فيها. La rééducation هو كيما نقولوا بالعاميه sport. كيما هاو قال لك la piscine، la piscine c'est important. La piscine ثاني حاجه مليحه، مليحه la piscine. La piscine مليحه مليحه pour les enfants هادو اللي عندهم les moyens، bien sûr. La piscine c'est pas donné pour tout le monde، mais c'est préférable، c'est fait partie de la rééducation، ça fait partie du sport de l'enfant. لازم كيما تعاونوا déjà psychologiquement وتزيد تعاونوا même même la santé physique. دكتورة، bon، عندنا شهر دعقون، à propos la scolarisation des enfants، كاينين dans d'autres ولايه يديروا par exemple les enfants تاعهم ils sont scolarisés dans des classes spéciales. حنا on se bat pour une société inclusive. Est-ce que parce que راهم يسمى يديروا كيما يقولوا ما يديروش la différence entre un myopathe et un spina bifida et un IMC؟ Il y a une différence. Un spina bifida n'est pas un IMC. ماشي كيف كيف. IMC عنده comportement تاعو. عنده les complications تاعو، spina عنده ال complications تاعو. واش تقدري تديري تهضري ال public à propos les enfants، les familles de spina ما يسمعوش، اسمها ما يخلطوش بين les IMC و les myopathes و les complications هادو؟ Un spina bifida عنده un comportement ليه برك هكا. Donc واش نقول لكم، بالك كي تشوفوا هكا تقدروا تقولوا وليدي كيما l'IMC. L'IMC c'est l'infirmité motrice cérébrale، هذوك اللي ما عرفوهاش، شلل دماغي عصبي، si je me trompe pas. Donc شلل دماغي العصبي. Voilà، donc تقولوا c'est la même chose، هذا sur chaise roulante، هذا sur chaise roulante. بصح واش ما تعرفوش، c'est que وليدكم يقدر يشفى، يقدر يكتب، يقدر يحسب، يقدر يهضر normal sans aucun problème، يبلع وحده وياكل وحده sans aucun problème. كي تحطوه في هذوك les écoles spécialisées راكو تجبدوه على la société. حنا رانا نسيو ندخلوهم في les sociétés، alors que وليدكم يقدر يقرا في une école normale. ما تحطوش، ما تقولوش بالك تما راح يلقى روحو خير parce que راح يكون مع les enfants كيما هو وما يحسش. روحو باللي différent, bien au contraire. راك au lieu تعاونوا وليدكم باش تبوسيوه للقدام، راكم رايحين تفرينيوه، يا تفرينيوه يا تجبدوه للور. Au lieu تحطوا ولادكم ولا تحوسوا تحطوهم في des écoles spécialisées, bien au contraire, حطوهم في une école normale وجروا عليهم. شتو بلي عنده des difficultés، اجروا دي عنده spécialiste. عنده des problèmes psychologiques، ما يتقبلش يكون هو différent، مختلف على الاخرين، ادوه عند psychologue. لقيتو وليدكم ما يشفاش، ما يقدرش يحسب مليح، ما يقدرش يكتب مليح، ديه عند l'orthophoniste. لقيتو ولادكم ما يقدرش كاع يكتب، ما يقدرش يحكم ستيلو، ديروا له l'AVS, l'assistant de vie sociale. ما يقدرش يروح يديبلاسي من la salle الاخرى، ديروا له l'AVS تمشي معاه. Essayez سخروا لولادكم كامل الامكانيات اللي يقدروا يعاونوهم باش يكونوا scolarisés في مدارس عاديه، في des écoles normales. ما تحطوش ولادكم في des écoles spécialisées. Les enfants spina bifida ne doivent pas، ما لازمش يروحوا في des écoles spécialisées, parce que ما عندهم les écoles spécialisées يكونوا les enfants اللي عندهم un retard mental, les trisomiques, et encore هادو دوكا pour l'instant il y a des débats et tout, des questions اللي يقولوا لا لا، il faut les inclure، ما لازمش نعزلوهم في monde وحدهم. Par exemple, les autistes et tout, bien que عندهم des difficultés، دوكا les gens, ils disent non، لا لا، لازم نحطوهم في des écoles لازم نحطوهم مع الاخرين. Voilà, il faut les inclure في la société. ماناش رايحين نخلقوا شعب جديد، مجتمع جديد يتكون من les spina bifida ولا يتكون من les IMC ولا autre chose. لا لا، في l'étranger, par exemple, كاين chaque école عندها une unité وين كاين les soins et tout، عندهم un médecin, orthophoniste, psychologue. غير l'éducatrice تروماركي بلي elle constate بلي كاين des difficultés عند هذاك l'enfant، واش دير؟ تبعتو directement l'orthophoniste. وهادو ما les soins, ils sont inclus, c'est-à-dire ils sont programmés، مبرمجين ولا ما على باليش كيفاش يقولوا في العربيه، في ال programme تاع l'école. معناتها عنده في l'école تاعو، ماشي زعما لازم يخرج من l'école باش يروح journée وحده باش ما يعياش، تجي باش تجيه القرايه شويه خفيفه عليه. هنا malheureusement عندنا ما عندناش هادي، ما كاش في les écoles تاعنا des spécialistes, des orthophonistes. لازم عليكم تخرجوا. C'est pas grave, je préfère تخرجوا على ولادكم، تجوا عليهم deux fois par semaine, ديبلاسيو، خير ما تحطوهم carrément في monde تعزلوهم على الاخرين. حنا رانا نسيو، encore une fois، نسيو ندخلوهم في la société، ماشي نخرجوهم منها. ماشي باش تسهلوا الامور عليكم تحطوهم في des écoles spécialisées. Très bien. حبيت نسقسي مسيو بقاوي à propos عندنا par exemple يعيط لنا واحد يقول لك un nouveau cas عنده un spina bifida. الحاجه الاولى او زاد عنده un spina bifida، هو مرتو يعيط له، تسمى ال côté psychologique, qu'est-ce que vous allez répondre aux nouveaux nouveaux parents اللي عندهم spina bifida؟ Un spina bifida. D'expérience عندنا كي كنت في l'hôpital في service جراحه الاعصاب، كاين دوكا كاين اللي على بالهم في la grossesse وكاين اللي على بالهم كي يزيد، ما على بالهمش واش كاين. Des fois, les gynécologues ما يقولوهمش، ما على بالناش وعلاش. C'est question qu'on a abordée même في l'association, même avec notre partenaire de l'hôpital, avec des médecins. لازم يكون une annonce، يكون l'annonce du diagnostic. حنا واش نديرو كي يجي l'association يقول لك ما عنديش، on fait guidance parentale، نعطي الولاد، نعطي les parents، نفهموهم على المرض spina bifida، واش كاين، واش هي، واش عنده المرض، كيفاش يكون العمليه والطريق اللي يتبع pour les soins de son fils باش يكون العلاج تاع وليدو مليح. La première chose هي c'est l'acceptation. على بالنا c'est difficile باش يقبلوا, mais on fait un accompagnement, parce que يكون حاجه l'annonce du diagnostic, des fois يكون un refus, un déni، ما يقبلوش المرض هذاك، ما يقبلوش الولد هذاك. يكون des problèmes soit de couple ولا familial, parce que عندنا la société، لازم تشوفوا الثقافه ثاني تاع المجتمع، des tabous وكامل. Et la deuxième chose ثاني، حنا كي نديرو guidance parentale ومن بعد نجيبو des anciens parents pour guider une forme de thérapie de groupe. نجيبو des anciens parents اللي عندهم spina كبار وكامل، يفهموا les parents هذوك كيفاش يكمل la démarche، كيفاش دارت l'expérience هذيك. C'est un échange d'expérience. وثاني pour la scolarisation في c'est un sujet vraiment intéressant. وعلاش دوكا هما القانون كاين، القانون، شوف انا واش كيفاش تقبلوا، القوانين كاينه mais تطبيقها ما كانش. كيفاش ما كانش تطبيقها؟ حنا ما نقراش القوانين. لازم tant que parent يقرا القوانين. وليدك وصل عمره 5 سنين، عنده قانون يسمح له القانون يدخل المدرسه. كيفاش حابه ديروا كيفاش تخدموا la première démarche? Vous faites une évaluation psychologique orthophonique لوليدكم soit وين تسكنوا ولا la région تاعكم. L'évaluation هذيك psychologique, un compte rendu psychologique, un compte rendu orthophonique, كيفاش les capacités واش يكون تعطيهم في المؤسسه وتعطيهم un fichier médical على المرض تاع وليدكم باش يفهموا. وكي يقول لك ال directeur donc malheureusement نشوفوا ما فهمناش est-ce que les directeurs يحكموا في l'établissement ولا القانون يحكم ما يحكمش parce que هي كان دوكا كما هذا العام عندنا اولياء يعيطونا الجمعيه ما كان وليدي ما يحبش يقبلوا المدير لازم تعطيني تصريح شخصي شرفي شخصي ما اذا صارت له حاجه هذه فيها كذب. و les directeurs هذاك لازم هما لازم تقبلوهم بالقوانين كاين قانون كاين des articles كاين l'article 2014 وقيلا تاع la scolarisation des personnes en situation de handicap وكاين في les journaux officiels. شوفوا les journaux officiels تلقاو القوانين ديروا قوانين على الدراسه للاطفال تلقاو كامل القوانين ولازم تقبلوهم بالقوانين. تقول خال قراو s'il vous plaît docteur. Entre temps, s'il vous plaît, vous voilà. Commentaire, je réponds برك entre temps la personne, la dame اللي قالت لي انا وليدي العام الجاي je crois ما شفت على commentaire voilà حيدخل l'école كيفاش نعرف. الا راكي حابه تكوني sûre باش هكا باش تكوني تهنيه ما يكلفك حتى حاجه ادي وليدك ولا بنتك اديه chez un spécialiste, un orthophoniste. الا حبيتي تعرفي les capacités تاعو في ال domaine هادو تاع les apprentissages ولا حبيتي côté psychologique. الا si c'est pour moi la question m'a adressée اديه عند l'orthophoniste يدير لك un bilan, il va évaluer les capacités تاعو, il va évaluer la mémoire تاعو, le langage تاعو, la concentration, l'attention, et cetera كامل هادوما. الا شاف بلي un problème تما كيحط لك un programme تاع un suivi اللي باش يسهل la scolarisation و les apprentissages تاع هذا الطفل. الا شتي بلي وليدك راكي تشوفي فيه بلي ما عنده حتى problème يشفى très, surtout الا سييتيه قال par exemple tout à l'heure كاين une dame قالت pour connaître la motricité تاع الطفل لازم تعطي له تحكم la main تاع وليدها. Oui, mais c'est malheureusement pas suffisant. Il faut remarquer وليدكم كي يحكموا par exemple la cuillère, ولادكم كي يحكموا la cuillère, كي يحكموا par exemple la fourchette, كي يبداو يلعبوا ب les trucs fins هذوك tout ce qui est الحوايج الصغار. حتى ولا وليدكم ولا بنتكم un stylo, demandez لها ترسم ولا تكتب حاجه d'accord هكا ترماركيو. Donc كمل هاد les choses. شتي بلي بنتك ما عندها حتى مشكل تشفى très très bien تكونسونطري معاك وكامل هاد الشيء, dans ce cas-là تقدري تخليها حتى par exemple تلحق une année de scolaire الى préscolaire par exemple une année وشوفي s'il y a rien à signaler, c'est très bien. الا حبيتي تكوني sûre من روحك ça sera que bénéfique, c'est-à-dire حيزيد لك برك ما حش ينقص لك حتى حاجه. رفدي وليدك ولا بنتك ديه عند le spécialiste يدير لك une évaluation. الا كاين un programme يحط لك un problème يحط لك un programme de rééducation. S'il y a pas de programme يعطيك les conseils واش لازم تخدمي معاه واش لازم تيفيتي واش ما لازمش تيفيتي وربي يسهل ان شاء الله. Voilà. Et pour la dame qui a dit que j'ai refusé que ma fille soit intégrée dans une école spécialisée, franchement, je vous salue parce qu'il faut être courageuse ولا courageux parce que هذه شغل معركة لازم كاع les parents, je suis sûre بلي كامل la majorité تاع les parents اللي عندهم des enfants spina bifida دخلوا في هذا ال problème هذا مع les responsables تاع les établissements. بالك مسيو كعيبه واحد منهم بالك à un moment donné لازم هكاك شغل face ليكم c'est une difficulté لازم يداوسوا تخدموا على ولادكم يا vous lâchez prise وتروحوا la facilité تدخلوهم في des écoles spécialisées بصح خموا العقوبه d'accord خموا sur le long terme. Très bien. Bon, on va finaliser le live parce que عندنا ساعة. Ok. Si vous avez une dernière question, Monsieur Bakawi a une remarque. Voilà. نريبوندي على la question هذيك est-ce que le côté psychique de la femme enceinte, bien sûr. حنا كي نديرو l'anamnèse تاعنا les informations نبداو même كي تكون حامل المراه نديرو l'anamnèse parce que la grossesse, ça compte. اذا كاين la tristesse, ça influence sur le développement de l'enfant. اذا كاين les chagrins ولا la colère ولا l'anxiété ولا l'angoisse ولا une dépression pendant la grossesse كامل الطفل يحسها à partir de 4 mois, 5 mois كي يكون جنين عنده الروح يحس est-ce que يماه مليحه est-ce que يماه زعفانه est-ce que بزاف حوايج يسمعهم. حنا وقتاش يبانوا ويبانوا الاعراض كي يبدا الطفل يكبر ولا كي يكون صغير ولا كي يكون في l'adolescence يبانوا الاعراض هذوك يبانوا. Ça veut dire l'importance côté psychique, la femme enceinte لازم نعطيكم un exemple بكري المراه ولا عجوزتها ما يتفاهموش كي تكون عروستها enceinte يكون الاستقلال في الدار. العجوزة تولي ملائكه. هذه هي وعلاش c'est psychologiquement، وعلى بالهم parce que يهضروا لازم ما تزعفيش، لازم ما ديريش هكذا، تولي repos في الدار، ما تخدمش، هكذا. Voilà, c'est le côté psychique. شوف l'influence psychologique, les parents على بالكم اذا راكم ما راكمش ملاح، وليدكم يحس ما راكمش ملاح. Il faut vraiment côté psychologique, les parents، نتوما en tant que اولياء نفهموا المرض هذا ماشي ساهل، صعيب، mais كيما نقولوا هذه معركة لازم تربحوها في المجتمع تاعكم، لازم تربحوا ولادكم. Il faut avoir du courage باش تقبلوا المرض هذا. Une question pour les mamans. S'il vous plaît, juste je voudrais répondre. C'est vrai que le côté psychologique, l'état psychologique de la maman pendant la grossesse, ça relève pas de ma spécialité, بصح حبيت برك ن répondre. Ça relève, ياثر على الطفل كي يزيد، قادر يكون عنده les conséquences بعد الطفل. بصح la dame اللي سقسات est-ce que le côté psychique, l'état psychique peut causer le spina، لا لا madame, le côté psychique ولا l'état psychique de la maman n'a jamais été une cause، سبه باش يكون طفل un spina. ما عنده حتى علاقة مع هذا الشيء. انا دكتور حمراوي باش نتاكد. كي غير انا question. Voilà, ايه. Bon, docteur حمراوي, un dernier mot à propos pour finaliser le live. Voilà, comme dernier mot, j'insiste surtout على حاجة واحدة اللي هي الوقاية. J'insiste على حاجة واحدة اللي هي الوقاية. La prévention. La prévention. الوقاية، الوقاية، الوقاية. À chaque fois, la maman, كما قلنا grossesse programmée, planifier la grossesse, دير un suivi عند des gynécologues. Voilà, pour éviter, pour كيما نقولوا نقصوا، ماشي راح نحيوها كامل هاد spina bifida, mais au moins نقصوا ال pourcentage تاعها و automatiquement ينقصوا les dégâts تاعها. Voilà هي ال suivi، الوقاية والمتابعه. Merci docteur. Bon, عندي اسمها juste حبيت نزيد un point important. Les sociétés développées, toutes les sociétés développées عندهم la société civile تمشي معاها كامل les maladies. كاين des associations de malades. Par exemple, في بلادنا ما كانش des associations في la scoliose, les associations spina bifida, les associations la myéloméningocèle, les associations, tout ce qui est médical. وعلاش ما نديروش الجمعيات à l'échelle nationale؟ يديروا جمعيات، اللي عندهم problème في la scoliose يلموا بيناتهم، يديروا جمعيات باش يدافعوا على les malades هادو كيما حنا. وعلاش غير l'association واحدة برك à l'échelle nationale؟ Pourquoi ne pas créer des associations à l'échelle nationale dans toutes les wilayas de toutes les pathologies, toutes les maladies, toutes les complications؟ لازم يكون عندهم مجتمع مدني يدافع عليهم. واحد يد واحدة ما تصفق. Alors je propose, je vous conseille de créer des associations à l'échelle nationale dans toutes les wilayas et sur toutes les pathologies. نشكركم على ال live هذا. Merci pour les commentaires, merci pour هذو les téléspectateurs, les facebookistes. نشكركم مليح مليح. La prochaine fois, اذا كان عندكم des questions et tout ça, عندنا des spécialistes نعرضوهم، on va les inviter, des professionnels de santé ولا في la société ولا tout ce qui est spécialisé، نعرضوهم، نشوفوا الانشغالات تاعكم، المشاكل تاعكم، نطرحوا، نشوفوا des réponses en live, en direct avec nos partenaires, nos collègues, nos amis qui nous aident في الجمعيه. Merci à vous et bye bye. السلام عليكم.